Skipan, veiðimaður. Tilbúinn, ég vil. Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn, já, já, já. Tilbúinn, já, já. Samþykkt. Já, já, samþykkt. Tilbúinn, tilbúinn. Ég vil, ég vil. Hver þar? Skipan, veiðimaður, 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 veiðimaður. Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúinn. Já. Skipan. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Skipan. Tilbúinn. Já. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Ég já. Vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúinn. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Hver það? Samþykkt. Hver það? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Sæki. Ég samþykkt. Vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Hver það? Já. Ég vil. Tilbúinn. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Hver þar? Ég vil. Tilbúinn. Já.
Grjótsveinn. Tilbúinn. Já. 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 Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Skipan. Já. Skipan. Tilbúinn. Hver er það? Hver er það? Tilbúinn. Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Satt. Já. Hver er það? Skipan. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Skipan. Já. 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 Skipan. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Skipan. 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 Ég vil. Tilbúinn. Hver er það? Já. Já. Til orustu þar. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já, já, satt. Tilbúinn, ég vil, ég vil. Já, já, samþykkt. Já, já. Skipan, samþykkt, samþykkt. Skipan, já, tilbúinn. Já, tilbúinn. Já, já. Skipan, samþykkt, já, tilbúinn. Tilbúinn, tilbúinn. Tilbúinn, satt. Já, samþykkt, samþykkt. Hver er þar, veiðimaður? Skipan. Já, samþykkt.
Tilbúin, ég vil. Hver þar, veiðimaður? Hver þar? Skipan? Já. Já, já. Hver þar, veiðimaður? Já, satt. Grjótsveinn. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Drá skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Ég Samþykkt. Vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Skipan, samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Hver þar? Ég vil, veiðimaður. Skipan, samþykkt. Já, ég samþykkt. Sæt, já, orðustuslag. Tilbúin. Tilbúin, ég samþykkt. Ég samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Satt, veiðimaður. Hver þar? Satt. Skipan? Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Skipan, já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Atrás. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. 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 Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Atrás.
Tilbúin? Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er samþykkt? Tilbúin. Ég samþykkt. Atrás. Til orustuslag. Já. Skip. Til orustuslag. Já. Orustuslag. Skip. Fyrir það. Ég vil. Atrás. Skipan. Skip. Ég samþykkt. Til orustuslag. Já. Fyrir þar. Fyrir þar. Fyrir þar. Atrás. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Já, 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 atrás, tilbúin, til orustuslag. Skipan, skipan, já. Skipan, veiðimaður. Tilbúin, samþykk, já, til orustuslag. Já, vil. Satt. Skipan, ég vil. Tilbúin, samþykkt, satt, veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. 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 Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Ég vil. Hver já, er það? Atrás. Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Já. Ég satt. Vil. Tilbúin. Já. Ég já. Vil. Já. Hver er þar? Tilbúin. Já. Ég já. Vil. Já. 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 Satt. Ég, ég vil. Vil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Hver er atrás. Þar? Já. Hver er þar? Til orustuslag. Tilbúin. Ég, já, já. Ég samt. Já, já. Satt. Ég satt. Já, tilbúin. Hver er þar? Já. Hver er þar? Já, ég vil. Til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skip, hver er þar? Tilbúin. Hver er þar? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Skipan. Mækið fram. Já. Orsuslag. Orsuslag. Mækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Til orsuslag. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já, sækið fram, já, já. Skipan, sækið fram, já, já, já. Skipan, skipan, já, já, já. Skipan, veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan. Satt. Grjótsveinn. Tilbúin. Samþykkt. Skipan.
Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég Samþykkt. Vil. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. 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 Já. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Hver er þar? Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég Já. Vil. Ég vil. Ég Samþykkt. Vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Veiðimaður? Já. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Satt. Timbursveit. Hver er það? Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Ég Samþykkt. Vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er samþykkt? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. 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 Hver er það? Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Til ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Fjósamaður. Veiðimaður. Já, satt. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Já, já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan.
Skipan. Satt. Skipan. Hver þar? Ég Satt. Vil. Skipan. Ég til hinn orustuslag. Til hinn orustuslag. Já. Til hinn orustuslag. Til hinn orustuslag. Tilbú. Samþykkt. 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 Já. Tilbú. Samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Hver þar? Hver það? Til orustuslag. Samþykkt. Já. Hver þar? Tilbúin. Skýr. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Atrás. Til orustuslag. Hver þar? Hver satt. Þar? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Já. Atrás. Orustuslag. Til. Já. Já. Til. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Timbursveinn. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Satt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Satt. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Já. Ég satt. Vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég samþykkt. Vil. Skipan. Ég vil. Hver þar? Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Satt. Ég, satt. Já. Satt. Samþykkt. Já. Hver þar? Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Hver þar? Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Hver samþykkt. Þar? Hver þar? Vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Hver þar? Já. Orustuslag. Já. Já. Orustuslag. Til. Já. Samþykkt. Já. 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 Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. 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 Til orustuslag. Til orustuslag. Já. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver þar? Já. Til ég samþykkt. Hver þar? Já, já, já. Til orustuslag. Já, ég vil. Til, já, já. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Tilbú. Grjónsveinn. Já, já, já. Ég vil. Samþykkt. Já, já, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Til orustuslag. Hver þar? Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Já, Satt. Ég vil. Timbursveinn. Hver þar? Tilbúin. Já. Já. Hver þar? Veiðimaður. Skipan. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Til orustuslag. Skipan. Orustuslag. Já, til orustuslag.
Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já, tilbúin. Skipan. Já, orðstu slag. Já, ég vil ráð. Orðstu slag. Já, orðstu slag. Hver er það? Ég vil ráð. Orðstu slag. Já, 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 til orustuslag. Skip, já.